Eh kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan buaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gua subscribe. Pokoknya gue harus puasa ini hari ini. Gara-gara kauk ini gue jebol mulu. Gue nggak boleh ketemu kauk dulu nih hari ini. Gue ke rumah Duer dulu ah, numpang adem. Pokoknya puasa bulan ini gua harus full tanpa jebol. Gara-gara toing bulan kemarin gua kagak full. Pokoknya kalau ada toing gua ngumpet ah. Ntar gua diajakin ke warteg lagi siang-siang. Yah, dialah baru johor. Gua kira udah maghrib kali. Tidur lagi kali ya? Wer, Duer. Yah, racun nyampe. Bisa-bisa jebol ini puasa gua deket dia. Wer, Duer. Ngapain? Kagak Wer, gue mau numpang tidur di kamar lu. Kamar lu kan ada AC-nya Wer. Kagak kagak. Ntar lu minum es lagi di kamar gua. Enak aja lu. Gue puasa Wer. Emang gak lu puasa tidur mulu, kagak keluar-keluar kamar. Pantes puasa lu full mulu. Lah, daripada gua keluar banyak setan. Setan apaan? Bulan puasa mah setan pada diiket-iketin Wer. Lah, ada lah Ing. Setan toing, setan kauk. Lu kan berdua yang bisikin orang buat jebol. Pala lu bebibir. Udah, gue mau numpang adem dulu di kamar lu. Lah, coba nih. Berasa juga kagak panas matahari sama aus kalau di kamar lu. Mendingan lu jebol Wer, daripada puasa kagak ngerasain apa-apa. Tuh, mulain kan bisikan setan keluar. Wer, Wer, Duer. Yah, nambah lagi aja setan di kamar gua. Jangan Wer, jangan dibukain Wer. Lah, emang apa? Kalau ada kauk, yang ada puasa kita jebol ntar. Kemarin aja gara-gara kauk, puasa gua jebol mulu. Lah, jangan begitu, Ing. Gua aja jebol gara-gara lu tahun kemarin. Habis ah, gua dikejar jebol sama kauk. Makanya lu juga harus jebol Wer, biar kita bisa jebol bersama. Lah, kagak boleh begitu, Ing. Yang non muslim aja menghargai orang yang puasa, masa lu yang muslim malah jerumusin gua yang sama-sama muslim? Udah ah, gua bukain. Kasihan dia, Ing. Wer, Duer. Buset. Kemana sih ya bibir kebo? Ngapa, Uk? Ya ilah, tega banget dah. Gua kagak disautin manggil dari tadi. Gua lagi di kamar mandi tadi, Uk. Kagak kedengeran. Parah lu, bulan puasa mainnya di kamar mandi mulu. Lah, emang kagak boleh bulan puasa berak meded. Eh, kata gua lagi colman kali. Udah, lu mau ngapain ke rumah gua? Gua mau numpang adem Wer di kamar lu. Yah, dialah. Kagak ah. Ntar lu minum es lagi di kamar gua. Lah, gua puasa Wer. Sembarangan bibir lu kalau ngomong. Lah, bukannya begitu, Uk. Tapi ya udah dah. Nah, gitu dong. Gua ada toing. Ing, ampun Ing. Gua mau puasa full Ing. Lah, ada juga gue yang ngeri, jebol gara-gara ada lu ini kemari. Udah, jangan pada berisik ah. Gua mau tidur siang dulu. Lah, puasa tidur mulu doer. Kagak boleh Wer, puasa tidur mulu. Hukumnya makruh Wer. Lah, daripada lu puasa buka johor mulu. Gua kakak. Tapi ngomong-ngomong kalau di kamar lu mah gua anti buka johor Wer, paling asar. Gua kakak. Ngomong mulu lu, Uk. Udah, gue mau ngikut tidur juga. Lah, ajak gua lah. Allahu Akbar, Alhamdulillah, akhirnya udah maghrib. Gue buka duluan ah, mumpung dia masih pada tidur. Ntar kehabisan lagi gue. Gue ke dapur dulu ah. Pas amat ya, bener-bener enak deh kalau di rumah Duer. Apa aja tersedia. Ah, gue minum duluan ah, es buahnya. Astagfirullah. Buset ya, berjempat. Untung baru gue minum segelas gede. Yah adalah, batal kagak gue ya? Eh dah, biar sama-sama ngerasain, gue kerjain dia berdua ah. Woi, bangun woi. Buka, udah maghrib. Wah, yang bener lu, Ing. Ya ilah, kagak percaya gua. Tidur lagi, Wer. Buset dah, nih lu lihat apa? Gue megang apaan? Lah, ya Uk, dia udah minum, Uk. Gua? Iya, Wer. Ayo, Wer, kita buka, Wer. Akhirnya setelah seharian nahan lapar dan haus, kita bisa buka juga, Wer. Udah ya buruan. No di meja es buahnya. Udah kagak dingin kali. Lu kelamaan sih bangun nah. Buka puasa di rumah janda. Buka. Alhamdulillah, hilang juga aus gua, Uk. Iya, sama, Wer. Ed, beli gorengan enak ini, Uk. Lakuan. Ide yang sangat sensasional itu, Wer. Nih duitnya. Gede sono, beli gorengan 20.000 aja, Uk. Takut kekenyangan, kagak makan nasi yang ada kita. Iya, udah sini. OTW. Buset, kok masih terang ya? Kan udah maghrib. Cuaca emang lagi cerah kali ya. Kau pan bloon, mau kemana lo? Buset, pala bo. Mau ngomong apa lo? Hah? Saking aja belum puasa. Kalau kagak mah habis gue ledek. Kagak mang, gue mau beli gorengan mang. Getol amat lo, wah gini udah beli gorengan, baru juga asar. Ya, aki-aki, pikun kali. Udah maghrib mang. Kagak denger ajan kali lu ya. Lah, bocah kotok kali matanya. Pala bokor, lu kagak lihat matahari belum tenggelam? Kalau udah maghrib mah, matahari udah kagak ada, Uk. Tenggelam kayak hidung lu yang mancung. Lah, iya juga ya. Berarti masih sore ya. Gua udah duga emang dari pas keluar dari rumah Doer, ternyata gua ditipu sama Toing. Untung gua baru minum segelas gede. Awas lu Ing, gua kerjain balik. Nah, gua pura-pura bego ah, kayak biasanya. Tuh, gorengannya Wer, Ing. Udah Wer, makan gorengan ah. Lah, kuan, emang kesukaan gua. Udahlah Ing, cocol. Gua udah kenyang, Uk. Kenyang makan apaan lu? Kenyang minum es buah tadi. Udah buruan makan, Uk. Gua mah ntar aja, gua belum lapar lagian. Udah, Uk, keburu abis ini sama gua. Ya, dialah, gimana ini ya, biar Toing makan juga. Loh, kalian gendeng puasa? Emak, puasa lah, Mak. Lah, kok belum maghrib udah makan aja sih? Kabur! Kabur! Astagfirullah, baru jam 4. Yah, dialah, Doer kagak tahu, Mak. Karena Toing tadi udah ajan maghrib. Jadi Doer buka puasa, Mak. Wer, baru asar belum maghrib. Tapi beneran lu kagak tahu, Wer? Iya, Mak. Doer kagak tahu. Ya udah kalau nggak tahu lanjut puasa lagi, Wer. Tapi Doer udah kenyang, Mak. Nggak apa-apa lah. Itu berarti bonus buat orang yang lupa dan bener-bener nggak disengaja. Oh, begitu ya, Mak. Yaudah, Doer puasa lagi dah. Parah lu, Ing. Gara-gara lu, gua kagak jadi puasa. Habis ya, gua gak tahu kalau tadi aja asar, Uk. Pas gua minum es, gua liat jam, ternyata baru jam 4, Uk. Daripada gua jebol sendirian, mendingan gua ajak lu sama Doer. Wah, parah lu, Ing. Yah, dah lah, malam udah maghrib lagi. Perut gua lapar lagi. Iya, Ing, sama. Gua juga lapar. Ternyata di sini lu. Nih buat lu berdua, buat buka. Lah, kan kita kagak puasa, Wer. Ngapain dibawain makanan, Wer? Kita, lu aja kali sama Kauk. Gua mah tetep puasa dong. Lah, kan lu minum juga, Wer, tadi. Kalau kata mak gua, kalau orang lupa dan bener-bener kagak disengaja, itu nggak ngapa-ngapa, nggak batalin puasa kita, karena yang namanya lupa kita nggak inget, Uk. Yah, dah lah, tak begitu mah. Tadi gua lanjutin lagi dia puasa. Yah, dah lah, gara-gara kurang ilmu agama begini nih, kayak Kauk, bebel. Lah, ngapa jadi gua? Tapi iya juga sih. Buah kakak.